第三條咧，而家有個 hydrocarbon 喎，即係咧有 C 同有 H 啊，咁我哋叫做 CHY 先啦。咁會 burn completely in oxygen 嘅話咧，之後就會生成咗17.6 gram 嘅 carbon dioxide 同埋3.6 gram 嘅 water 啦。好啦，咁我哋目標就揾嗰個嘅empirical formula 出嚟，即係個 simplest ratio of the atoms in 呢個嘅 hydrocarbon。咁咧我哋目標其實想揾翻 C 同埋 H 嗰個嘅 mole ratio 個比例嘅啫，其實意思。咁所以首先咧，我哋必須要知道咧，究竟而家有幾多嘅 carbon 喺手先。咁如果題目咧講咗俾你聽咧，就係CO2 咧係17.6 gram， 咁啲 carbon 咧其實就係由呢個嘅hydrocarbon 俾出嚟嘅。咁所以咧，我哋可以點做咧？就係17.6裏面。其實咧 carbon 佔據住嘅重量咧就會係佢嗰個嘅 percentage by mass， 咁即係話咧呢度咧就係 carbon 嘅relative atomic mass 啦，除翻開嗰個成個嘅compound CO2 嗰個嘅 relative molecular mass 啦，所以就會係12除翻開呢個12加16乘2咧，即係 CO2 total 嘅重量啦。咁呢度咧，其實即係意思係揾緊 percentage by mass of carbon， 而有呢個 percentage 之後咧，就會乘翻開 total 咧17.6 gram 咁重嘅成個 compound， 咁咧所以 carbon 佔據住嘅重量咧就係4.8 gram。如此類推啦 ，H2O 咧其實都可以揾翻我哋嗰個 hydrocarbon 入面嘅 H 嘅重量，因為咧其實咧個 H2O 嗰個 H 咧就係由呢個俾出嚟嘅。咁所以 once again 啦，3.6 gram 裏面咧。其實 H 佔據住嘅 percentage 咧就係 total 咧有2個 H 啦，然後除翻成個嘅 water 嘅relative molecular mass 嘅情況咧就係18嘅。咁即係我意思咧呢 part 咧就係個 percentage by mass of hydrogen。咁咧再乘翻開3.6 gram total 咧就會係其實 H 咧就佔據住0.4 gram 嘅。咁再落去咧就係因為我哋揾 mole 嘛，所以咧我哋就會係用個 mass 咧除翻開嗰個 relative atomic mass 就係12啦。如果 carbon 嘅話就係0.4 mole， 而 H 咧就係 mass 除翻嗰個1啦，就會係0.4。咁咧你發現咧0.4比0.4咪即係1比1咯，所以個 simplest ratio of the atoms 咧就係 CH， 答案咧就係 A。